Rimchaksoa sangsangsa angni YouTube channel-ona, angni biming Hilbert Marak ong·a, anga saksa A·chik YouTuber, dakemingna an·ching da·alo maikai an·ching YouTube-o profile dongen aro maikai an·ching cover picture-rangko dona man·gen, an·ching unigimin joljol niangskana. Dakemingna iakon bang·batan sing·atenga ango, angni ripengska aro gipin gipinrangba sing·atenga, angni GMX TV family-ni ong·ja aro gipinniba family-ni gitaba sing·atenga, dakemingna na·song an·ching uko maikai tarina nang·a, an·ching joljol niana, dakemingna na·song da·osa angni channel-o nibatenga ong·ode mo, da·osa angni gital video-ko nichenga ong·ode mo, like ka·bo, subscribe ka·bo, share ka·bo, de maikai angni gital video update-rangko man·sona gita. Dakemingna an·ching mai dake an·ching uko tarina nanga, aro mai dake an·ching dona nanga, an·ching da·o joljol niana, dakemingna an·ching da·o screen-o joljol niana, dakemingna mo. Dakemingna na·song screen-ko full screen on ka·bo, iano gitchingni niknaba donga, na·song screen-ko full screen on ka·bo, dakemingna an·ching joljol an·ching iano niangna mo, Google-o niangbo, an·ching ia Google-ko click ka·bo. Google-ko click ka·e ja·man na·songde ia nikenggipa mo, more gipa, more nikenggipa mo, side-o more-ko click ka·bo. More click ka·e ja·man na·songde ia GMX TV mo, GMX TV, dakemingna anga iako maikai da·o tarina nanggen, aro iako maikai dakna nanggen. Na·song iako dake click ka·bo, nangni maibako click ka·atebo, nangni ia Gmail-o, dakemingna na·song ia manage your Google account-o mo, iano nang click ka·bo. Click ka·e ja·man na·song dake sengbo na·song, dake senggimin na·song node ia nang ia personal info-o niangbo ne, personal info-o niangbo, iano personal info-o niangbo. Uni ja·manode na·song ia nikenggipa mo, ia photo helps personalizes your account nikenggipa, ia photo nikenggipa mo, photo dakgipa nangni click ka·bo. Click ka·e ja·man na·song on·tisa sengna gita nanggen iano. On·tisa sengbo, sengani ja·manode na·song maikai dakna nangana mo. Dakemingna na·song channel-ko, na·song channel-ko change ka·na sikode pencil dakgipako click ka·atbo, nangni ia channel-ni bimingko change ka·na sikode. Aro photo-ko maikai nangkakani ba mo. Photo nado na·song nikenggipa mo, nang photo dona sikode, iano profile dona sikode, na·song iako nikenggipa mo. Ia A·chik YouTuber anga iako donaba mo. Dakemingna iano photo dake click ka·atebo. Dake click ka·ata na·song anga nang jeko dona sika gita nang donbo, donjaode nangni upload photo nikenggipa mo, upload photo-ko nang click ka·emna nang nangni photo-ko jekoba choose ka·bo, angade da·o done mesokatjawa, indiba na·song bang·a dingtang donbo mo, nang dake dona gita man·gen. Dakemingna mingsakgipara maina kame dake cover picture dongena. Ia na·song side-o nikenggipa mo, jakrao ia side-o camera dake nikenggipa mo. Ua camera dakgipa na·song click ka·bo mo. Ia camera dakgipa click ka·emna na·song iano jekoba na·song ia upload photo-ko ra·engemingna, na·song skanggipa na·song photo-ko tarie ra·chengbo. Uchi na·songni photo tarie ra·chengbo, uko maikai dona nangako tarie ra·chengbo, dakemingna na·song iano upload photo tariemna tariatebojok mo, dakemingna diksin tarina nangaia. Na·song chaengenokne ma·sia sakantikon, dakemingna na·song PicsArt-o taribo, na·song PicsArt-o taribo, dakemingna tarie donemingna na·song iako, dake da·o angni step by step skia gita na·song re·angemingna change ka·na gita man·gen photo-ko. Dakemingna da·osa angni gital video nibatenga ong·ode subscribe ka·bo mo, dakemingna maikai angni gital update video-ko man·sona gita na·song subscribe ka·bo, dakemingna sakantikon mitela, na·song ma·sija ong·ode comment ka·e sing·bo, aro angni WhatsApp group donga, join ka·na join ka·bo, ano na·song mo, dakemingna ja·mano gitalgipa video-ko niangskana.